Me a ungil el ta sils el mo er a tirke el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC. Chelecha el ta sils e kede medengei el rokui el uase sel kot el klou el chelebengelir a re senior citizens a Social Security. Ng mlo sebechemam el siotai er tirka el chad er a SS me kede omuchel me ak di uase ngka a Hana, ak di Hana er ngii le ng a diall a diak el dui er a SS. Me ngka a chairperson er tia el board er a Social Security. Olek er a Heflin a vice chair, kid a medengelii a ulai el orrurt er a obis er a Social Security. E klou a belkul tekoi el chad er a Belau el rokui bo le understand er a ng ngar er ngii a babier el kim mle receive er ngii er a bekord e eim el buil er a mla me mong. El mle er kemam el uase kemam mo oker er a rechad er tia el government el rokui el uase tia el Social Security a kemiu a ulemuchel er ngii, e kemiu a ulterekokl a llechul. E dilu er kemam el rokui el uase aki mo oureor, e omelecha bleketelam, me a government a omelecha bleketelel, e sel ki bo mechuodel, e ng olengeseu er kemam el mo er a kodellel. Sei a cheldecheduch el mirrael er se er a bekord okeim el rak er a mla me mong er a lomuchel a SS. El mo el mong e te transfer er ngii Heflin er a Trust Territory el mei er a chimal a government er a Belau. Me ng betok a mle llechul tia el ureor e meketeketang el kmal ungil. E ak urrenges a cheldecheduch e kemiu a olengeseu er a beluu er a Belau er a bekord el 27 el miliol er a ta el rak. Sel meloched e kede mo smecher er a chimo el beluu. E dirrek el ngar er ngii a rebebil er ngak el diak el chad er a Belau el kiei er a ta er a beluu, me te uase se ta er a kot el klungiolel a beluu er a Belau. A rokui el chad el oureor a sebechir el nguu sei kid el blingelir a. Me se er a letobed a babilngel a Social Security el omeklatk er a rokui el senior citizens el uase sel debo er a llechul a SS e ng bekord e eim el rak er a mla me mong, e ng siliseb a beches el 50 el kluk er a kerrekerengir a remechuodel. Blingelir. Diak el kerrekerengir le kau. E a uriul er isei e ng liluut el ngmasech er a 100 el kluk. E a bekord el 2 el buil er a mla me mong e ng tilobed a babilngel el uase ng di kea, di mo er isei el merekong. Ng di soak el nguu sei kid el tebel e oker er kid el uase, diak milkesai. Ka me domuchel er isei. Me se ngera me chelecha el taem e kede cheldecheduch er a ngelsengesel aika el udoud. Ng di ungil chodechosong el mer kemiu e beskau el kiung e di le kemiu. E ngak a soak el rullii tiang as informal as possible. So kom mengedecheduch ngar er ngii a kerik ak tiong e me a lsekum kede cheldecheduch el teuang el osiik er a ungil mo rebetelel tia el cheldecheduch er a Social Security. Me ak ungil chodechosong el mer kemiu, kom kmal mesulang el mei, e a ua el kiung el mer kau. Ak blechoel el omes er kemiu, blechoel sel lomuchel aika el talk show e ng te melekoi ikel kora sus me a ngka el vice chairman er a board el Heflin Bai a mo omtechei er kemam el kuk mo sus el mo er a rechad er a Belau e bo do. Madam, a ungil sueleb el mo er a rokui el chad el omes er tia el show, e kmal soak el omtechei er a vice chairperson er a Social Security, me a rokui el board members, me a administrator, me a Social Security, a cherrengelel a Social Security Administration, e kmal di mo odars a sus er kemam er chelecha el sueleb el mo er a President of Republic, el Surangel Whipps Junior, a Vice President er ngii me a rokui el ministers, a dirrek el kmal sus er kemam a mo er a Ibedul, me a Reklai, Ebil Reklai me a Bilung. Sel kmal ngar er a uchei el sus er kemam a mo er tirke el rokui el active members er a Social Security, tirke el harau a udoud el mo er a Social Security, me a dirrek tirke el beneficiary. Kemam a ngar tiang because e ng mera el tekoi el uaseng betok el chad a ultuil er tia el Social Security, e mla mo meketeket el taem, or ng dirrek a ta el taem el ki bo mtobed e ki mo ouchais a position er a Social Security el mo, me a rechad el bo lodengei, me ng di nguu el mer tia kid e lmuut el nguu a olkiung el mesang a chairperson er kemam, me ng mo tia el show. Uaisei. Me ng chelechang e hale di kuioker. Oi. E kede mo smodii a uasei a supplemental er a May el ki bo moltobed er ngii er a June 1st, mo ua ngera teletelel me ak mo ask er a Ulai er a uriul, e ng di kot el uchul, e hal e sal kmal share a bebil er a facts about social security. A social security a social program el te omekedong er ngii el uaseng defined benefit plan. Belkul a mle uaseng kede melecha a share er kid el mo sel bo de eligible, bo de qualified, e bo de retire e kede mo mesuk er ngii el mo er a kodelled. E ng diak el ua ikel kuk bebil er a plan el kede di mei ikel omlilechang e ng ungil. Kede mesuk er ngii, me a kuk di bla el kesai e ng di eligible e qualified e ke mesuk el mo er a kodellem. So that's one. Ongerung el fact about social security a mle uasei it is a social program. Ng diak el retirement fund el dul uaseng ikel oput a ikei obo molai. Social program me ng blechoel sel domes a ikel formula er a calculation, e ng blechoel telkib el ungil el mo er ngike el mekesai a llach. Te me kede melasem el nguu sel ududel ngike el meklou a contribution er ngii, el lomelemedem me ng diak el sal kmal wide a difference er a klungel a benefit el lolai a rechad. E basic benefit el msa a chad a enough el sesei el sebechel el ousbech er sel bo el retire, bo el klou el chad el kirel a ikel basic needs er ngii. El a sei kid a kora important el domuchel er sei, e merekong e sel kot el kim stress er ngii el kirel a llechul a social security el kemam el chad er a board a sel fiduciary responsibility er kemam el kirel a mle uasei. Tirke el meruul er a llechul a social security a dilu el uasei a ududel a social security a mo oureor el melai er sel contribution el mei, e merekong e sei kid el lekerek er ngii, sei a loba el pay a benefits, e merekong e sel lebo er ngii a sesei el derengel e ng save er ngii er a investment, that's a savings. Lomech a ikel taem el kora ua chelecha el taem el betok a rechad el mla mo olengull me ng mo kekerei a contribution, and then e ng sebeched el mla dersesei er ngii el me melemedem a ikel ngelsengesel. Engdi a kumdasu a kmal kora klou el cherrau a rengrir a rechad er ngii el tekoi sel kim rirellii a mle uasei, ng kired el mo bleketakl el mle uasei. Sel benefit el lolai er ngii a rebek el retirees, se bo lenguu, se diak el bo lengesonges er a di chimo el sens. Oi. El a supplemental a uchul me ng mo confusing, kom mla mesa sel dirrek el legal opinion er a chad er a llach er a Social Security a uasei. Ng kora ua ia el, we're, ngerchelam el oltout er tia el chimo er a llach, e merekong e a chimo er a llach a mo er kemam el mo kiriu el mo meruul er tia kid el tekoi el omtok er tia el ta er a kiram el meruul er ngii. Me ng ak di soak el mle uasei ng kora ua kim ngar er a metengel a rael el ki bo er sei me ng mekngit, me a ki bo er sei me ng mekngit. E kmal bleketakl er sel llechul a ikel ngerchelam a rechad er a board a mle uasei a lsekum kom ngii di el member er a board a mismanage a ududel a tia el Social Security, e aki mo mukerrekeriil e ng felony. Alii, ng felony. E ng ududam el bla btebal. Ng ngar er ngii a belsel er a lebo dekelebus, me a belsel bo dongkad me ak uasei. Tirka kuk er a mekekerei, a ngak el kmal mla retire el betok a rekik. Me a lechub a bo llung er a felony e bo kora debull. A kang di ka tirke el soak el mo medengelii tia el uchei er a dolemolem, me ng di uasei ng di ungil. Tirke el meruul a llach. Ng diak lomes er tia el llach e loruul er a ta er a llach. A dang di sebechir el kuk di ngar er ngii e rullii a ua el llach di tomotom a llechul a SS. Ngera uldesuel a chad er a llach er kemiu el kirel sei? E le tia el llach el kldmokl el uase 8 o'clock e ng diak bo morael. E tir a di ngar er ngii a diak el check er tia el uase diak mla mo sebechel el mo 3 o'clock. E di mla amend er tia. I see. I see, well, conflicting. Which one do you stand for? Me ng di aki medengei el mle uasei, sel position er kemam a mle uasei, a supplemental a tilobed el oeak a appropriation er a Olbiil er a Kelulau. Me ng se er a ki mengai el mo er a hearing er ngii er a November last year, e aki kmal mle bleketakl el uasei tiang a di March, April e ng mo nguemed. I see. Oi. Me se er a February, aki dirrek el melluches el mo er a president el uasei, tia kid a situation, e ng di dirrek el betok a, you know, ngar er ngii a COVID me a mekemad, me ng sei kid el kora bai ki mle el uasei ng mo delay, a delay a di ng soam el uasei, bo lsebeched el cheldecheduch el kirel tiang. El smodii el uasei ng mekerang, le ng diak ki feel el mle uasei part er a basic benefit er a Social Security. Supplemental. Me ng di ng kora ua el bla lebo er ngii a teblo el taem sel kim bo mongedecheduch er a leadership, that's president, me a rechad er a Senate, me a rechad er a House. Me ng ngar er ngii a ikel kora commitment el meldung, el ki insist el uasei there has to be some commitment el uasei kede, aki oltobed a udoud er a SS el mo meruul er tia el supplemental e mekerang. Yeah, sei kid a question. Me ng kora ua el kmal mekngit el taem el de stop a, ngak a sel kmal personal tiang a uasei, me dongelii tiang, me de stop er ngii. E ng di, kede medengei el uasei a leadership a kmal suebek a rengul er a rechad er a beluu, me ng ak dirrek el kmal oureng el uasei ulekum e ng oeak tia kid el talk show, e kede mo remenges a betok el uldesuir a rechad er a beluu el mei el uasei, ng diak, ng somam a omterbengii, e kuk di mo meskemam a ikel kiram el melai, el sebechel a fund el melemolem. Se one er a option. Ng di kulekoi er ngii el uasei sel kora ua ki bla mcompromise er ngii a mle uasei, NDBP a ngar er ngii a belsel er a Social Security. Tia mbeketeketang el blals el se er a bek el chad er a board e ng already ngar er ngii. E a NDBP a kmal faithful el mengkad er a ikel rokui el temir. Ng dirrek el ngar er ngii a taem e a administrator a ouchais er kemam el uasei a le de kuk de ask er a NDBP me le advance a bebil er a payment el help er a tia el sel kuk mo er ngii a cash flow problem. E ng di ngar er ngii a ongtimam el mla mo er a NDBP el uasei el sebechel el mo lasem el pay up er sel ngar er a 1.5 million e ulai. Me sei kid a, di even me a dong, aki nguu sel 1.5 e kim dul uasei. Sel donguu sel 1.5 e se kloklel a Social Security. Sei diak el part er a supplemental. Diak el supplemental. Me a lsoak a beluu a lodengei el uasei. Against our better judgment, e sei a lak ki bo mobile fund er tiang. A ng di, let's stick to that. Ngar er ngii a, ak di meskemiu tia kid el scenario. Ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau. E mo er a trip. Te meskak a official expenditure. E ak mo metik er a ngar er a Belau me a bo, me a kuk start er a baikal. Udoud buai el bilskak el kirel el mo er tiang, ak kmal sei, te kmal chebuul tirkang against my better judgment, a kulusbech er ngii. I went to jail for that. I had to pay. Dimlak bo physically ak mesimer, ak mlo pay back. I had to physically pay back. E diak di ngak el tang. A rechad er a Olbiil er a Kelulau el rokui a over a history, they had to pay a ikel lulab a heart er tir el meruul. You know? Me ng ak kuk kemiu el ng kede remurt a heart er kemiu er a chelsel, e ng di kid er kemiu el rokui el mesaod er kid a mle take a oath. I see. E on that piece of note, e ng diak a, bai ngar er ngii a kmu er kau el uase me a Dios el sebecheklau. Di ng diak a uase, di ua betik er a remechebuul e ng divert er a, you know. Ak kora di nguu el mo er isei e ng bai soak a omengesonges a ududek, e bo mungil mechiuaiu a rechad er a board. Le bo mo olengeseu er ngak, e lak lungil limit a medemiu el judgment er kemiu is not clear. You know, ng diak against er a judgment. Ak di ouchais er a klaumerang er ngak el kirel sei. E soak el ouchais er a rechad el omes el kmo, I personally wrote a letter el mo er tirka. Le ng sei kid el a kuk kemiu el te mla put you on the spot. Me ng decision er kemiu, decision er kemiu. Ak di mesa ak di dulii sei. Uaisei, uaisei, uaisei. And then what? Kom mo meruul er ngii me a ngerang? Chelechang, e merekong e aika kid el betok el ureor, you know, Se er a January el mei e ng mla mo er ngii a 12 times, 13 times el ki mo meeting el melasem el uasei, ulai kam check a numbers, kam check a ikel numbers. Aike el collect el ngar er a 7%, aike ng diak el ngar er ngii a derengel el kired el sebeched el lorkork el mo er tiang, le ng, oi, me ng kora uai a ki mo rokor er a btil a olekal, ngar er a ngklel el melasem el diak ki bo mtouch er ngka el invested el, sei kid a kora kmal meringel er a rengmam a tia el mle uasei a last year it was a good year. We earned a lot, me ng uai ng kmal diak el understand why ng diak ki pay aika el supplemental el oba sei. Ng di sei kmal diak el kired. E plus a market a kmal mekngit, me ng alta kede siluk a betok er a last year, e ng di el year e ng locha mo minus. A llach a diak el kired. Sei kid a principle er tia el kired. Le lak a llach e ng sebeched el di a dedu e. Me chelechang ng oltirakl er aika kid el kora calculations me a ngerang, e te uaisei el mla mo kmal kora scrape, me ng sebeched el ulai kam sodii a June, sel June 1st supplemental, el uasei ng mo mekera a teletelel a doltobed er ngii. Oi. Ng di, again, ng dirrek el aki kuk di nguu el mo er sei kid, e melemolem el mengedecheduch er tirka el merreder el uasei, ka mo ouchais el mle uasei kede merael el bedul ker. Kirel a. Uaisei, me a olbiil er kau, Ulai. E ka bong e Ulai. So there's two things, el kora a milkedmokl el commitment er a leadership. El tia el lolekoi er ngii a chair, a kot e te ngosuir a NDBP el nguu sel loan, e tir a intern el mo er ngii a ududir el betarra er kemam. Se immediate cash el mei er a SS, mo sebecham el oba el fund er tia el olengeseu el fund er a supplemental benefit. So a del mo medengei el uasei aike el supplemental benefit el ki mo oltobed er a every month er chelechang a cost er a SS a 502,000 er a month, about half a million. Me a sel udoud a lemei e ng sebecham el oba el mo kmeed er a fiscal year end. E a ta er a kmal dorecher er ngii, e tir a dirrek el mla start a president el mle submit er sel llach er a SS el mo reform er tia el fund el ua el smisichii me bo lsebechel el kemanget el diak bo el bankrupt, already ng mla submit er ngii el mo er a Olbiil. Me ng sel ureor a kirel el mekedmokl er a uchei er a September er chelecha el fiscal year, le next year el mong e ng mla mo kired el medengei el kmo kede melemolem aikang me a lechub e kede mekerang. E dirrek el ungil er ngii a msa SS a sel kora assurance el uasei, ng ngar er ngii a techall e tia el lmuut el mo healthy plan. Chelecha el taem e ng ua lak sei kid me ng kede oureor a ngar er sei kid er chelecha el merael el mo bedul a September. E a di ungil e, continue. E kulker el uasei ng milkera mo er ngii a supplemental benefit, e di bo kora smodii sel history er ngii. So, se er a 2013, e ng mlo er ngii a llach el 9-11 me a 9-12. Sei kid el llach a uchul ngesechii sel formula er a SS. Me a rebek el chad a di ngilasech a benefit er tir. Osisiu el taem e ng ulebengkel sei kid el llach e ng mlo sebechel a chad el mla mad a bechil a mo melai er sel benefit er ngike el bechil el mla mad. E se dimlak er a uchei er sei. Uaisei Evelyn, e? Chelechang ng mlo er ngii, ng mlo er ngii er sei kid el 2013. E a ngar er a mong e ng dimlak me a uchul me ke mention el uasei ng klou a udoud er a SS, aike el mo siseb a klou er aike el mo oltobed. E a dirrek el ulebengkel sei kid el llach er a 9-12 a uchul ngesechii a retirement age el mo 63. Mle 60, e kora te ongesechii el mo 63. Me ng mlo uaisei, me a rebek el chad a ngilai a raise, ua el ngilasech aika el benefit er tir. E kede move el mo er a 2015, e ngii a mla er ngii tia kid el supplemental benefit el okiu a appropriation er a Olbiil. Sel lsekum me te meruul tia kid el appropriation er a Olbiil, e ng diak a omesubel. Dimlak a omesubel le ng ududel a Olbiil el ngiluu el msa SS, e uase mo oltobed er ngii. E sel, se kid el kulsaod er ngii el mo er ngii a ikel 2013, sel mla er ngii a omesubel. Me a SS a mlo implement er ngii. E se er a 2015, el tuobed er tia el 50, e sel taem e ng okiu a retekngir a remelai a benefits, e ng mle 1.8 million a appropriation er ngii a Olbiil er a fiscal year 2016 el mei er a SS. Me sei kid a ki di ngiluu e merous er ngii el mo er a rokui el chad. E tiang a diak loltirakl er a formula er a SS, le tia udoud er a ROP el uasei ng mo er a each beneficiary. Me chelechang a llechul a SS er a uasei, a lsekum ke retiree, ke mla er ngii, ke mla er a retirement er kau, om surviving spouse, ke mla er a retirement er kau. E a lengar er ngii a rengelekem, e te melai el obengkem. Ng di ng diak lengelakl er sel benefit er ngike el mlad el bechim. Ng di tia kid el ultebedii a Olbiil el nguu el meskemam a diak. Le lsekum ke tedei a rengelekem, e tirke me te melai er a 50. Tirke 50, oi, me 150. Oi, me te mla engelakl er sel llechul a SS. Ng di mla ki mo saod er ngii le ng ududel a ROP el ngiluu el meskemam me se mo rous er ngii. Me ng aki milemolem er ngii er a 2016, el mo end er a 2016, e tir a diak dodengei. E te lmuut el kuk ngodechii a retirement age el uasei. Ng di mla lengodech, te di el uasei, sebechem el retire er a 60, e ng di ke mo er ngii sei kid el earning adjustment er kau, 6% below er a 63. Me tia ki kuk mlo change a system. Le retirement age a 63, e lak me a 60 me ng ngar er ngii a discount er kau. Until you reach 63, ng mo 100%. Oi, ng di minus er a 6%. Me aki kuk practice er ngii, e ng a 2017, e te change er a llach el uasei, le merekong, kom lmuut el mo 60. Sel omnguu tia retirement el me 60, e sel mle kot el omesuub el uasei ng kirel 63, a mla lmuut el increase er tia el liability er a SS. Le ngerang, ng mla mo betok el chad a retire early. Me ng se er a 2017, e kede mlo start a retirement age er kid a 60 years old. E at the same time, e a Olbiil a lmuut el appropriate er a 2 million el mei el omeluchel er tia el 50 dollar. A le ng di one el 50 dollar. And then, 2017, e ng mlo er ngii a omesuub. Me kemam a ngiluu a Ned el ngii a actuary er kemam el ngar er a Associates el mo er a Wilshire. Ng mlo er ngii a omesuub el uasei ng mekerang, aki mo oba tia el 50 el olsiseb er ngii er a SS. Me se er a loruul sel omesuub e ng dilu el uasei ng kirel mas el mo 7% a tia el tax rate er a SS. E mo diak sel threshold limit, 24,000 a year, 3,000 a quarter. Mo diak dekaias a ududir a rechad. Oi, mo diak dekaias a ududir a rechad, e a rokui el ududem a di mo tax. E ngii a mo sebecham el fund er tia el 50 dollars. Me sei kid el llach er a 10-12 a llach a mlo rullii tia kid me a SS a ngilasech a contribution rate er ngii el mo 7%. Se er a lebo el 2018, e ng dimlak a supplemental benefit er a Olbiil. Aki di ultobed er ngii el obengkel tia kid el formula el di ngiluu el bla er ngii el mo tungil er a system. E okor e ngii a mo mechar a fiscal year 2019. Mechar a September, e ng kuk mechar a lmuut el mo er ngii a one er a supplemental 50 dollar. E te appropriate er a 2 million. So 2019 e ng mo er ngii, e a 2020 e te melemolem er ngii, e ng di el a debo er a 2020, e er a ngar er a March er a 2020 e te uasei me lmuut el mo er ngii a another 50, e le ng di mo er a retiree me a disability, chad er a Belau, chad er a FSM, chad er a Merikel, e merekong. E 660,000 el di ngiluu el 6 months. Se ngar er a March er a 2020. Me a se mle 6 months, me aki kuk di uasei, e ng di 6 months kuk me ng di ungil. Ng di kede mechar a 2021, e ngii a lmuut el mei sei kid el rokui el funding el 3.9 million. Le ng omecheluch er sei kid el 50 dollar el mo er a rokui el melai a SS, me sel 50 dollar el mo er a retiree me a disability. E sel 50 dollar el di mla er ngii er a SS, e kuk di mla er a SS. Ng di aike el 200 a mla mo 3.9 million a funding er ngii. E kede ngoikid el mei er chelecha el situation er a se er a bo el fiscal year 2022. Tia kid el rak er a 2020, 2021, me chelecha el 2022, kede ngar er a chelsel a COVID. Kede rokui el di medengei el uasei a kabelment a olengesonges, me kid me kede olengesonges. Me se er a kim kot el mo mengedecheduch er a president el kirel tiang, e ng mirruul er a budget er ngii. Me ak kmal soak el sel uasei se er a ki meet er a president e ng dilu el uasei, e re tia el $50 a mo er a rechad el diak loureor. Di tirke el mla SS el ng mo diak a ngodech el urerir. E ungil a lebo er a rechad el di ta el mo er ngii. Me a lsekum ke mla er a retiree, e mla er a surviving spouse, e ng di one el mo er ngii. Se me lenguu el 150, e that's it. Ng diak mo el double. E dirrek el ulemdasu el uasei, oi, ikei kid el two el conditions a mle kirel ngar er a chelsel tia kid el llach el mle propose er ngii el mo er a Olbiil. Me se er a losaod er ngii kemam a kase, aki mle ua number, a se, okay, a 1.9 a locha di mo ungil. Le ki omes a ikel number er a retiree me a surviving spouse. Unfortunately, se er a letobed er a Olbiil el mei, e ng kmal di ultereklii sel di mla ngar er ngii el llach er a ngar er a mong. Ng beluu a se ngak me a rengelekek me a rengelekir a remla mad me a ngerang a di mo omur a udoud. Oi, me a sei kid el se er a lelii, e ng di mle ungil e te rirellii, ng di el a te di lelii a llach el uasei, e a ngelsengesel a ngerchelel SS. Me sei kid sel lolekoi er ngii a rechad er a bebil er a rechad er a Olbiil el uasei ngercheliu le ki mla lolia a llach. Ng di ki mo ngmai a udoud er ker. Me kom mekerang? Ka mo otiou el sel, me kom mekerang? Ng di soak el di mo melisiich a ikel tekingel a administrator el kmo uasei, se er a 2017, e ng a klungir a re active members er a Social Security, tirke el contribute el mo er tia el Social Security a mle ngar er a ildisir e ng 3,245. 13. 13, komeng. 13,245. El chelecha el rak er a, tirke el mla, uaisei. El chelecha el 2022, e ng kede mla mo ngar er a 10,800 me a derengel. Le ng, because e ng a uchul me ng mla drop a number er a rechad el oureor, tia kid el COVID el mla subechir er kid, a riruul a betok el siobai me ng close a chesmerir. Force er a rechad el, a re foreigners el mla er a Belau el dirrek el contribute el mo er a system el merael. Me chelecha el taem e ng mla mo kekerei sei kid el number. El belkul el kmo el uasei, a lsekum a number er a contributors a mla mo kekerei, e ng mla mo kekerei a sel udoud el de collect er ngii, e diak el stop er sel number er a retirees. El chelecha el taem se er a 2020, e ng tilobed a number er kemam el contribution er a 2020 a mle 19,000,238. E di sel a beneficiary el mesu, a total amount er a udoud el doltobed er ngii annually er se kid el year a 24 million. 5 million. Uaisei. Me a lebo mo klou a otobedel a udoud er a mesoiseb. Again, ak di lmuut el melisiich a ikel tekingel a chairperson me a administrator, me se tia el supplemental, tia diak el udoud a Social Security. Engdi chelechang e ng mla mo ngerchelel a Social Security Board el omdasu el uasei, kede mekerang. Me ng, like, chairperson a mla kmo, aki mla mo betok el taem sel meet a president me a leadership er a beluu er a Belau el mesaod er ngii. Tia me a klou el oberaod el. I see. A lsekum a kede melemolem er tia kid el dengar er ngii er chelechang, e kom mechesimer e kom mad er a SS er oingerang? A lsekum kede continue el oltirakl a uldesuel a Olbiil er a Kelulau, se ko e di mo osiik a udoud. E ak medengei el diak mo osiik a udoud, me kom mo tuchur a chimomiu er tia el tutuu el ngar er ngii a ududed er ngii. A debo er isei, e lak el sebechemiu. E a mo mechesimer er sei a decision er kemiu, ng di a SS ng mad er oingerang a lsekum kede melemolem er tia kid el. Ngar er ngii a kora omsimbai er ngii el taem. Let's say a pension plan a mad er a in 13 years or something. A lsekum ng diak a udoud el mo er ngii. A lsekum ng diak a udoud el eko er a SS. Sel omesuub el milkedmokl, se er a November last year, el okiu a calendar. Calendar. el mla er ngii er a Belau me a Social Security me a oumesingd el. Kom mla er a Sipasu. Oi, ng diak, kede mlo, ki mla er a Bai er a Maiong. Bai er a Maiong. Oh, I see. Se mlo bleketakl el kmo el uase a lak douedikel el, a lak de, di dechelellakl e lak de change er tia el Social Security, e within 10 years e ng sebechel el collapse. Me ng mla er ngii a omesuub e mlo bleketakl el kmo el uase ng kired el omes er a increase er a tax, mo na tax, me a lmuut el increase er a age. Oi. Retirement age. A retirement age. Me chelecha aike kid a kora mle uldasu el tilobed. E ngak a kuk personally kumerang el uase ng mera el kired el omes er a, e merekong, o change er ngii el mo ungil. Le lak e ng mera el, ng di, again, ng mera el ultuil er a klou el omesuub me a betok el chad el mo dmak e omes er ngii, e mera er ngii el mo ater a rechad er a Belau. Oi, immediate el decision er kemiu a tomellii me a lechub e kom rullii tia el rokir. Sei kid a bai kumdasu e ng, a kurrenges er a cheldecheduch e ng ua om accommodate er kemam. Uaisei. Kom mla obes er a tia el rubak bo msebecheklak. I mean, kom stress e ng di you accept the job. E a remechuodel a ultuil er tia el rokir. You know, se er a bo mo oureor e ng, kede oureor e kumdasu e ng diak a chimo el employee el mle complain a se er ngii el mo er a Social Security. It was part of a klengar er kau el uase tia kulecha er ngii e ng ta er a klebesei el kmekesakl. At least e ng mo er ngii a cheral a keruk me a cheral a kelek el mo er a kodellek. E sei kid a kumdasu e ng kmal kederir a question me ng se er a omkot el tuobed er sel babilngel. Ng dimlak a chad el omes er ngii el number. Kede di ulemes er ngii el uase tirka mera el mekngit el chad er a Social Security, tirka te minus a udoud. A ulemes soak tia kid, tia kirel mechedereder el rokir me a rechad er a Belau el. A lsekum a Olbiil er a Kelulau a di meruul er ngii for their own sake. Se term er ngak. El diak omesubel e a llach a kmal, ngak a mlo ngmai aika el llach el mei me ak mesuub. Le ng chetik el di, le ng di mei me ak di melekoi. Ng kmal ulterekokl el uase ngii di el dechelel me a lechub e ng ngesengesel tia el cheldecheduch a usbechall a actuarial study. E se diak el llach el eko er kemiu. Se el llach el mo er a rechad el meruul a llach. Tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau a kirir el, le lsekum ke meruul a llach, by my little small experience, el change er a llechul a tax from 3 to 5, e ke amend er sel llach el ngar er ngii already. Ke uase, tia el llach el kuruul er ngii a amend er tia kid el llach. E a kumes er sel proposed supplemental, e ng diak el amend er sel el uase ng require actuarial study. Me ng meringel decision a bla mtuu er a chelsel, e ng di, I think, a rechad er a Belau a kirir el mo understand el uase. A rebebil er a taem e ng ua ikel bla ledu chairperson er kemiu. Ng meringel er kemam, e ng di, kede mekerang. Kede mekerang. Ng uaisei, e di soak el chad a comment er ngii el uase sel ngar er ngii a omesuub er tia el actuary study me a ongesecheklel tia el benefit er a SS, e kede omes er tia el rokui el cherrengelel me a economy me a merael el mo er uchei. Me tia el 50 dollar el mo bai lolengasech er tia el supplement, tia el tiang milngai er a ngerang. Sei a question er kemam. It's an arbitrary number, dosaod er ngii el kom di milkerang e ng ua 50 dollar. Le ng ngar er ngii a inflation rate, e ng ngar er ngii a wage increase rate. Te ng ngar er ngii a omesubel a minimum wage. Kom mekera ongesecheklii, le ng okiu a ngera el omesuub. Ngera me ng tia el benefit er a SS a ngmasech er a 50, ngmasech er a 50, ngmasech, ng ulekiu a ngera ngklel el omesuub. Le di chimo el omesuub el ki mo dengelii, sei kid el milkedmokl er a 2017, me ng mlo prompt er tia el program el increase er a tia el contribution rate. From 6 to 7. From 6 to 7. E se er a ki bo lemerek sel full year er a 2018, e ng kmal break even, aike el soiseb a mo tuobed. Tuobed er a omesuub. El tilobed er a omesuub. E le tia kmal klou a gap er ngii. Aike el soiseb a olengesonges er tia el ki mo tuobed er ngii. E a rokui el chad a ungil bo dodengei el uase sel mo oureor, kmal beot er kau a di figure out el uase ng telang a mle contribution er kau el mo SS. Le ke di nguu se er kid el ududem er a ta el rak el times er a 7%. Omulsuk er a 24,000, e a contribution er kau el mo SS a 1,003 er a year. A benefit er chelechang, a mean benefit er a SS a 581. Ng di 2 months e kuk medii tia el ududem el mlilial a year. Me ng a uchul me ng kired el tia el system a ruul el uasei, aike el soiseb a mo tuobed. E tia el fund el medechel a omech aika kid el losaod a chairman er kemam. Ng mo dengelii a lekeberul drop a workforce. Like today. E kid a like today. Ng diak a kumdasu e ng mla mo clear. Mla mo clear el uaseng dimlak a ungil el omesuub a ulekedel a Merela. I see. I see. Me a kumdasu e kid a rurrenges a mla rongesii a cheldecheduch el uasei a Olbiil er a Kelulau a siliseb er a chelsel tiang, ng diak loltirakl a teletelel a ureor. Te di ultirakl er a ochur el ulebar a bderir. Dimlak lotebedii a ochur el obengterir a rechad el mluut er a ureor me. Kid tia el urrenges er a report, te mlo soiseb e me tuobed, e mo soiseb e me tuobed, e mo di mo tir el obang. Sel bo di tir el obang e a mlio a mer tirka a uchul me tirka a kirir el mesaod er ngii. I see. Me kede mo medengei el uaseng ngesonges, e diak a answer er ngii a lak bo dolab a heart er kid. I see. Tirka a chairman. Okay, me ka me kuidiak a cheldecheduch. Le kurrenges er a president, me a sel omngar er a conference, me a CEO er kemiu. E kede mo meruul a reform. Me a question er ngak a se reform ng mo sobecheklid, e ka mkora telkib el oderderii a reform. E mo er oingerang a lsekum ng mo tekoi. E ngera end result er ngii. Sei a klou a belkul el. A rokui el chad er chelecha el taem sel dechedecheduch, e ng diak, tia lak derellii a reform, e diak bo el tekoi. Ka mkora explain a little about that reform, bo el meklou a rengud e kede ultuil er ngii el rokui el chimo el beluu. Oi, me ka hale kumuchel e a kora mo ikang a ulai a, me a Heflin a olengeseu. A reform, we've come to a reform because ngka kid el supplemental, el dikea el sebeched el, dikea dodengei el kmo kede mekerang e stop er ngii. Sei kid a, me ng a reform a mo accommodate er ngka kid el increase el uleak a supplemental, e kede mo melemolem er tiang, kede mo melemolem er tiang. Me ng di ngar er ngii a ikel going forward, el ng we're, ng kora ua ki el ouchais el uasei sei kid a reform el mo ang, e. Me ng, e ng di buai a di, ng di, I'm sure a Olbiil a mo meruul a ikel public hearings. Me a ta er a ki mo lasem el soad el bo lodengelii a rebeluu a sei, bo mla uldesuiu. Because ng, a lsekum ng mo tekoi sei, ng rokui el chad a kirel ngar er ngii a te mo understand el uaseng, it's, we have to, kede mo give up something. A 9% el contribution, a klou el contribution. Me a elechang, e sel ulai ak di, sel reform a mle uasei, ng mo er a October 1st er a 2022, e a retirement age a ngmasech e. Of course, e ngar er ngii a ikel mo mle uaseng, 60, ng mekerang, 61, ng, o, ngar er ngii a ikel. Okay, so, ng mo er a el October 1st er a 2022. Aika kid el contribution, as it says on the proposed bill, mo er a October 1st er a 2023. Uaisei. El October. This is fiscal year 23, el October. Oh, October fiscal year. El fiscal year 2022. Two, uaisei. Oh, and then the dates. Oh, October 1st er a 22, e ng kick in a retirement. Early retirement. Oh, retirement age. 65. And then, sel next year, October 1st, e ng mo kick in a collection, a contribution, a 9%. 1 year later. O, oi. Me ng, aki ngellomel el mle uasei, me ng belkul a mle uasei, October 1st er a lebo sei kid e ng mo, te lmuut el mo oltobed a supplemental. Le lak e ng diak el sebechel el tuobed. Le lak e ng dirkak bo dosuk a udoud e mekerang e doltobed. Yeah, understand er sel kedelal a challenge. Ngar er ngii a authorization, e diak a appropriation. Mo lmuut er a next year. Diak a bedengel a udoud el me soiseb. Me ng aika kid a kmal kirir a rechad el, le ng, of course, e kemam a kmal mengull er a tia president, kemam a board er a president, me ng ak medengei, e betok a lodengei el diak ki modengei. O, a uchul me aki mo mle uasei. So far e ng di sebeched el kora reasonably kede kongei el pay er sel next, sel supplemental er a May. Ng di dirrek el dirkak el sebecham el mesaod er a June. Le kemam a kmal medakt el mismanage a udoud er a Social Security. Ak omdasu e chairperson e ng, e bekeu me a medakt e ng diak el part er tia el klengar. Well, you took an oath, you know. Oh, I see. A president me ng took an oath, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, they took an oath, me kemiu kom mle took an oath. Rokui el chad a mengull er tia el decision er kemiu el kede oltirakl er a llach. Me a lsekum a somebody decide el diak loltirakl er a llach, e a kumdasu e ngike el chad el oltirakl er a llach a kirel stand up mo er a principle er ngii. I see. I'm sorry to say this, ng di a lsekum a president a uase mtemel a llach, ak uase ng diak. Find somebody else, I'm home. I see, I see. Me ng di ng kirel di mo clear me a rechad el orrenges a mo understand er a decisions er a omeka er ngii. That's all there is to it. Kom, sel bo meka er a decision, e a rechad el rokui a clear er a mind er tir el uase ng dimlak el mekngit a decision er kemiu, ng dimlak el ungil, kom ultirakl er a ngercheliu, e meruul er ngii. E sel end result, se kuk end result, ak di kmo el uaisei e ng di kmal ungil e ke mla tebedii tirka kid el, e ke me mluut el kora elaborate tia kid el, kede ngar tia el reform. Reform is the best answer a doltirakl er a. Uaisei. So, kede omes er a timing, le el all timing, sel omesuub er a el mlo merek a uasei, a dorael er a tia kid el rael el dengar er ngii, e ng mo diak a udoud er a 2030. So from now until 2030, e ng ngar er ngii a 2030, e, 2030. E ng telkib el ngar er ngii sei kid el window of us el make a changes. Me ng kid a mesaod er a tekoi er a next year, e ng mo ngmasech a retirement age, e following year, hopefully ng ngmasech tia el contribution rate, a lak a mengodech er sel proposal legislation. E sei kid el taem, e ng kirel sobechekl tia el fund. Me ng chelecha el mo end er a fiscal year, e ng ngar er ngii sei kid el udoud er a SS el in the past, e te mle invest er ngii er a development bank. Dirrek el kmal klou a omesaod el kirel sei. E se diak el kora di beot el udoud el ngiluu a SS el nguu el msang a NDBP. Se ng ngar er ngii olengil. Olengil a chelecha el taem a 4%. Ng di ua el ngar er a makit. Me te harau er a chelecha me sel olengil. Me a SS a ua el bla lenguu a mo ker er ngii sel udoud. Ng di chelecha ki merael er sel early payoff er ngii. El ua el bla lebo lak el sebeched el nguu el mo er a investment, e mo oba el omecheluch er a SS el mo er a end er a fiscal year. Di mo er a collections er kemam, operations er a SS er chelecha el taem. E dirrek el me a decision er a board el ng a udoud el ngar er a investment a di ungil e share, di ungil a share. Yeah, ta. So, keep it transparent. So, ng mera el last year, e ng kmal mle ungil a investment er kid. Aike el investment er a, se er a end er a fiscal year 2021 a mle 118 million. E a mle earnings er ngii a mle 17 million, 17.9, that's almost 18 million. Di last year a ki ngiluu a 5 million el ngii a omecheluch er a tia el benefit le kede ngar er sel COVID. Me ki ua sel 17 million a ki ngiluu a 5 million er ngii. E sei a ngilsukemam er chelecha el er a beginning er a fiscal year 22 el mei. Chelecha el year e ng kede mechar a April, me de chelecha di 5 months e ng mo merek a fiscal year, e a investment a mla lose er a 12 million. Me ng ua ikel udoud el ki bla earn er a last year, e chelecha ki bla lose. Le makit er chelecha a kmal mekngit. E kemam a ngiluu a 1 million er sei kid er a March, le ng mlo olengesonges a udoud el fund er a benefit. E sel taem er a ki mnguu, e ng mle ungil a timing, le ng kora mle telkib el ngar er a investment. Me ng tia el lolekoi er ngii a chair er kemam a se ng kmal meringel er chelecha el taem el ngar er eou a makit, e molai er tia el udoud er a SS le ke mengal nguu el mer eou. E tia kid a di chimo el ua el dung reserve fund er kid, el lsekum kede ngar er a chelsel tia kid el taem er chelecha el do, oi, me a dorech er a llach, e ng sebeched el ousbech er ngii, e le ng a lsekum kede medengei el kmo tia el fund er chelechang a lebo er ngii a reform e ng sobecheklii, e e ng sebeched el ousbech er ngii. Ulekum ngera el tekoi, e ng kora di beot a kasei, merek el pass er tia el reform, bo el kora klou a rengul a board e bo loruul aika el loruul. Sebechel a beot el tekoi e ng mla omerek a omesuub. Uaisei. Sel pass a supplemental e ng dimlak a omesuub e kmal mle beot el tekoi. Uaisei. Sei kid a kmal kora di do, ulekum kede olengit er tir a sei. Di mo session el pass er ngii, me bo el, ng di, of course, and that's unrealistic, le er a chad a kirir el ngar er ngii a feedback er a beluu el kirir. Ka bo er a sel tekoi er a reform. Sel reform a lsekum ak employee, e a share er ngak a 7. Ng mo tela? Nine. A ngar sel reform. Sel ngar er a reform. El all time a employee pay er a 7%. Uaisei. E a debo er a reform e ng mo tela? E ng mo 9. 9% employee, e 9% employer. El all time ak retire a 60 er kik. E a debo er a reform e ng mo tela? 65. 65. A lsekum ke ulureor el 25 years, e 59 a rekim, e ng medechel a lmuut el 6 years. Uaisei. E a benefit er kau ng di osisiu? Meriou. Meriou le ng dirrek el ngar er sel sei kid el. Me tia ng diak a klungiolel. Adjust er a, a klungiolel a save er a fund. Me tia ng diak a klungiolel el mo er a employee. I'm just wanted to say that. El all time a average el ngar er a $800. Ngar er a average el recipient er a Average? Average, a de mla mesuub a ngar er a 700 el dart, ngar er a dart. 600, almost 600. 600, let's say, ngar er sei kid. E a debo er sei, be five? Is anybody of a, yeah, the reform should reform to better. Oh, I see. Ng di kede reform mo harau a betok, e mo rubak, e a bo dosuk, e ng mla mo kedeb a klengar er kid, e ng mla mo di kesa udoud el dosuk. Or ngar er ngii a ngodech. Ak kuk di soak el, okay, ikel ngar er a rokui a chelebangel er tia el, it's their lifeline. A sebeched el share, sebeched el share a kora di clouding. Sure. So, tia el reform a mera er ngii a meskau sel kmal basic benefit er kau. Rokui el chad a mo dechor er ngii el 417 or 420. Me ke di soiseb e medengei el uasei, om sal kmal mle kekerei a ududem, me ke di melai er sei kid el basic. Me sei tia social benefit. Sei kid a mo establish. Mo diak aika kid el 150, 150. El all time e ng 198 a minimum benefit. Tia ongesecheklii el mei er bab, me 450. Oi, me ng uasei mo diak de lmuut el, that's why sei mo diak el lmuut el kora initiative er a rechad er a Olbiil el uasei mo olengasech er tiang, mo olengasech er tiang. Le ng di ta e a rokui el chad a di mo melai er sei kid el 400. E okor e ikel ududem a kuk, lsekum kuk kmal betok a ududem el oureor, e ng ngar er ngii sei kid el kuk kora formula. Me ng sebechel mo er bab a ududem. So, let's say, a reform a average er a rokui el recipient a lsekum kede di mesuk er a one udoud el chimo el beluu, e ng 400 a mo benefit er kau er a. Sel basic er kau, diak a berior sei. O, ng di rokui el chad a ngar er ngii a kuk mesuk a betok, me a mesuk a klou a benefit, me a klou a. E a kuk ungil er ngii a uasei, e ke nguu sei kid, e okor e every year e ng ngar er ngii tia kid el adjustment er a inflation me a wage rate. Me ng tie in el mo er ngii me every year e ng sebechem el lsekum ng kuk mla mo meringel a rechad el ngokl el ua chelechang, e ng diak dousbech er a llach el increase er ngii, le ng di automatically e increase er sel benefit el okiu el obengkel a ngesecheklel a cheral a delengchokl. Sei a ngar er a chelsel a beches el reform. Ng di el a kuk, on the downside of it, a kirem el oureor el mo 65 years old e retire. E osisiu el taem e ng kirem el oureor el mo 140 quarters. Yeah. El mo full service. So that means Di mle 120? Di mle 120, di mle kim sal ousbech er ngii. Di tia el beches el formula, kirem el mo 35 years, e nguu sel 100% el retirement er kau. E aike el rua kora disability, Ng diak, aike di melemolem. Aike di melemolem. A disability a kmal di, lsekum ke ulureor e metemall, e dikea sebechem el oureor e ng. E lsekum ng, e aike el kuk lemlad a bechil me a ngerang. Aike kid a locha sebechir el mo adjust. Ng mo er a hearing, me a kumdasu e te locha bai sebechir el adjust e rullii el telkib el mo ungil. Me ng di ke already ngar er a chelsel. Already ngar er a chelsel tia el llach, tia el diak el dimlak longit. Klou a belkul e chair el bo le understand a rebetok el chad. I see. Kede mesaod er ngii el uaisei e kede kuk di, ng di, ng kirir a chad er a Belau el mo understand el rokui el uasei. Te 13,000 el chad a ultuil er kemiu. Is that, oh, uaisei. Uaisei. Te ngar er a 13,000 el chad a sel lebo el 15 el kebesengil a buil. O ng 30. First. Oh. 30. First. 3,008. Oh, uaisei. Tia lifeline a chad er a Belau er a every Tirke el melai a benefits. Me ng mle klou a belkul el kumdasu el uase kede mer tiang me ng a bebil er a taem ak receive enough, ng di ng kirir a rechad el mo understand er a role el bla desiseb er a chelsel chimo el beluu. Me ngak a kmal, ulekum a kurrenges er kid, e ak understand a lak kulai er a supplemental. I would rather skip er a 150 e kulai er ngii el mo er a kodellek. Uaisei. Er a NGO er a 150, e le mad bo lak el sebecheklak er a 10 years from today. Uaisei. Me ng, le ng a health er kid a ngar er a mong a ngak a mle understand el uase tia uchul me ng di mlo 60, a health er kid a mle mekngit. Kede mle, sei kid el, el a tang er a mechas e ngak a mla mo udar ta er a kriel e dirk mesuk. Uaisei. Me ng a health a mla merael el mo ungil, me sei kid a kired el, life expectancy a mla mo. Me ak mereng a suliu, mla mo sumiu a kumdasu, we did touch something. A rechad er a Belau a mo understand er ngii. Ng di ng medechel a 10 minutes er kid, so I'm going to give it all to you. Ngera somiu el kmo ng kirir a rokui el beneficiaries me a rechad el orrenges el kirel tiang, tia kmal delicate el issue. I see. And I'll do the closing. Me lomuchel er a Heflin, ko kekerei el chad. O, kekerei el chad, tirka el retire. Ng di ngak a kmal mereng a sulel a Dios el kirel tia el Social Security er a beluu er a Belau. Kid a ngar er a defined benefits. In order for a chad el mo eligible el melai a Social Security, kirel contribute el mo er a system e sel reach a age of retirement, e ng mo melai er sel bla el contribute er ngii for the rest of their lives. Mle ungil er a uchelel, e melemolem el ungil el mer chelechang, e a kumerang el uase ng kired el mla mo taem el kired el omes er ngii, e melekoi, e reform er ngii el mo ungil el mer kid a rechad er a Belau, me tirke el rokui el contributors el mo er tia el system. A di sel el taem el chad er a board, ngak a ulureor er a Social Security er a se kot el mei er a beluu er a Belau. Ak ulureor el 7 years, e merekong e mle soak el kuk tuobed el mo mesuub a bebil er a tekoi me ak tilobed. Ng di se er a kngar er a Social Security, ak kmal mlo medengelii er a berredel tia el ureor. Te ngar er ngii a rechad el mera el depend er tia el Social Security for their life. Uaisei el melekoi er ngii, uaisei ng lifeline er a rechad el mla retire, me a surviving spouse, me a disabled. Me ng mera el, aki mera el kora ngar er sel position el kmal meringel el decision el a kiram el make er ngii. Kumerang el kmo el uaseng ng kirir a rokui el chad er a beluu el mo medengelii er a situation er a Social Security er chelecha el taem. E kmal oumerang el uaseng ng kirir a tirke el mesuk a udoud er a Social Security el kongei el adjust a life er tir el mo er a Social Security benefits er tir. Soad el osiik a ungil el mo er a rechedad. Me kede mo er a ikel kurebab el sebeched el ngosuterir. Engdi ng dirrek el ngar er ngii ikel limit el kired el sel de turk er ngii e ng kired el stop. Ak oumerang el uasei a Social Security a mo er seikid el point where a lsekum ng diak de make a hard decision, e ng ua ikel bla dedung el kmo se ng sebechel el metemall a plan in within 10 years. So, ak kmal di olengit a klou el reng er a rechad er a beluu, e kmal di lmuut el, again, mereng a sulel a Dios for the opportunity to serve Palauans in this position. Kmal sulang. Ka bong e ulklou sel kalbas. E ulai. Ari a tingem. Ng diak, ngak a kmal oureor el kmal di oltirakl er a board, tirka kid a meltutk el oversee er a urerek. Me a ngerechelek a kmal make sure a report a mo er tir, me a llach a lodengelii. E tir a make a decision. Di soak el kmal ouchais el uasei, dirkak a ta er a taem el di ke make a decision el kirel a SS el stop aika el benefits me a lechub e te uasei ng mekerang a lak el nguu a kengei er tia kid el board er a SS. Me ak kmal di mereng a sulel tia el board e ng kmal, te kmal blak a rengrir el olengeseu er ngak er a bek el buil el oumeeting, el make sure e aika el ki moruul a ngar er ngii a ungil el teletael el ki mo kiu ngii, e ungil record e ki mengedmokl me ng. Ng soak el di nguu el mo er isei e kmal di ouchais er a rechad el uasei ikel bo le make a decision a rechad er a board e kid a di kultirakl. Ia, kmal mesulang e ka. Oi, me ng kumdasu e ng mla medung a ikel important el tekoi, me di bo repeat el uasei sel supplemental er a May, el bo lolai er ngii a rechad er a June 1st, a mo tuobed, e a ulai el chad a dimlak el, a diak el bo er a mail. Di mo er a, di mo er a, bak el mo er a sel, di mo obengkel sel paycheck el mo er a account er a rechad me ng diak de bo deketit er a post office er a June 1st. E chelechang betok el taem a ki mla mesaod er tia er a ikang, di kmal soak el di nguu tia el techall e Joel e kmal mereng a sulel a employees er a Social Security. Kmal diak modengei el ikel bek bedengel a dengua me a complain el mo, kebam a di me kmo tekoi e merael. E tirke kid el chad el ngar er sel obis el longer a ikel betok el question el a melasem el mesebechakl er kemam a rechad er a board, te a bo er tir, mo lmuut er a number er a box er tir a post office me a lobes er ngii e te call el uaseng tela isei el box number. Oi, me ng te mo mechas e bo mo er kede a dengua e ksiikii. A kumdasu e ng one er a obis er a kabelment er a beluu er a Belau el kot el ungil a customer service er ngii. Me ak di kmal soak el mereng a sulel a Ulai me a restaff er ngii er a SS er a meringel el urerir. Me a especially tirke el ngar er a IT el meruul aika el kakerous el programming, ng kuk stuang, ng kuk tobedang, ng kuk, oi, meringel el ureor, they have to make sure e ng correct, el ng kmal sel bo le ngii a chimo el chad el mo mistake a ududel, e ng kmal meringel, te di mo medengei er a beluu el rokui. Me ng ak di mei er tiang e ak uaseng, kemam a kmal melasem el trust el uasei a president me a administration er ngii a meringel el oureor el kirel tiang. Me ng aki plan el kiram el lmuut el kuk mo uasei, okay, what's the next step? Ngerang a next step er tia el, e olengit er a rebeluu el uasei bo mlechang a uldesuir er tia el reform. Bo tirterii e mla uldesuir er ngii. Me ng, e merisei e kmal mesulang, mesaul a TMC. A kumdasu e ng important el kebesaod er a employee er kemiu e. Ng kot el meringel, ko sel kot el meringel el tekoi er a beluulechad sel take care er a grandmother er kau. E ng kot el uchul e mla terir el masinae, betok a kerul. Repeat. E di repeat a tekoi. E sei a Social Security. Ng diak a ngar er a Social Security el 45 a rekil el oba master degree er ngii. A ngar er a Social Security, okolem e a recruit me a 65 el mo er bab. I see. Me ng a patience is needed. Ak di mle soak el oleker er tirka el mei le kumdasu e kede mla mo medengei el uasei a cheliseksikd a tekoi er a ochur. El diak el sebechel di mo telechakl tirka. Me a diak di mo telechakl a anybody. Ng bai el dimlak doltirakl a llach. E sel, er a chelsel a uchul me kede katotaod. Telemellel a otutel a llach er a beluu er a Belau. Uriul er a kungudecheduch er tirkang e te mla mo sorir el obes er a ngerechelir e mo olab a heart er tir, e tia meringel, meringel, meringel ngerachel. A di kumerang er ngii a Heflin Olei a tekoi er a reform. Le se er a 2013 el mei er chelechang, e a Social Security a ulemechar er a kerum, a ulemechar er a bek el bedengel a lifeline er kau. Along the way, kede mla create er a insurance er kid. I see. Me ak medengei el uasei ngak a mla mo senior citizen me a keruk a dikea kultobed er ngii er a Social Security er ngak. Ng ngar er ngii a MSA er ngak. So all those little things a help er tia el klengar er kid el doba el mo er uei. Me a kulengit er kid el rokui me kede mo patient, e a kumdasu e kede mla mo understand er a where we're going. Ng di sel lolekoi er ngii a chairperson me a rechad er a board, a Social Security mo er a medal a Olbiil er a Kelulau. I see. Tia el reform. Me aike el bla loldu tirkang a di uldesuir, di final thoughts a tuobed er a chelsel a Olbiil er a Kelulau, me a lsekum ke kora senator er kau, delegate er kau, president er kau, e mo ochotii a uldesuem. Le aike el mekedmokl el mo merek, a check a okiu sei kid el cheldecheduch el mer kau. Me ak mereng a suliu el tedei el mo sebechemiu el mei. E oureng el uasei ulekum ng ngar er ngii a di kid kmeklii el kirel a uldesuir a remechuodel el chad er a Belau. E oureng er a ungil sils el mo er a rokui el mechuodel. E mereng a suled el mo sebeched el meklou a rengud e orrenges er tirka el smodii tia el klou a belkul el mer a rechad er a Belau el rokir. E a uchul me a Belau a ungil beluu, a a ta er a klungiolel a Social Security. Dobes a ikel mekekerei el mondai, e chelebangel er a klungiolel el merael el mo me chikung. Kom kmal mesulang el rokui, e sei a tokubets el program er tia el blai, el obengterir a rechad er a board er a Social Security me a CEO er tir. Me sel kuk lmuut el mei, kom kmal mesulang.